Evladı neyse hayvan da odur ya. Bir insan için evlatla hayvan arasında fark yok. Dili yok ki sana derdini anlasın. Yani mümkün olduğu kadar herkes elinden geldiğince bir şeyler yapsın. Her şeyi yukarıdan, başkanından, belediyeden beklemek doğru değil. Böyle şeyleri insanlar vatandaş olarak, vatandaşlık görevi olarak yaparlarsa sanıyorum bir sorun kalmaz. Kediler için de çok daha güzel olur.